hpyen majan hte hkrit tsang nna gut hkrai de hprawng yen mat ai, Galeng mare hte Zup Awng hpyen yen dabang na mung mare masha ni, tinang mare buga de hpyen yen dabang de bai nhtang wa sai lam chye lu ai. Ndai hpyen yen mung mare masha ni gaw June 20 ya shani hta tinang mare buga hpyen yen dabang de bai nhtang wa ai lam nga sai rai tim, dabang kata de laknak kaba hkrak kapaw ai sha n-ga, gasat poi laja lana byin nna hpyen yen mung mare masha ni grau yakhak jam jau wa na hpe gaw hkrit tsang nga ai lam hpyen yen mung mare masha ni tsun ai. Ndai hpyen yen mung mare masha ni gaw June 17 ya shani, gut hkrai hpyen dap Hkalaya 45 dap kawn, hpyen yen dabang de laknak gap bang ai lam a majaw, amyu shayi marai lahkawng asak si sum nna, marai lahkawng hkala hkrum mat ai lam nga ai hta, hpyen yen dabang de du hkra, Myen hpyen gumshan dap Tapma 77 dap ni chyinglau wa ai majaw, tinang a matu asak shinglum lam n nga wa ai n-ga, hkrit tsang ra wa ai majaw, gut hkrai de hprawng koi yen mat ai re hte, nkau ni gaw jinghku jingyu ni nga ai hkan machyu let hpyen koi yen mat ai re lam chye lu ai. Ndai hpyen yen dabang hta, htinggawm 300 jan, hpyen yen mung mare masha marai 1000 jan nga ai rai nna, dabang hte gade n san ai shara mayan hkan gaw, TNLA, MNDAA laknak lang uhpung uhpawng ni shara jahkrat nga ai re hte, Myen hpyen gumshan dap ni mung dabang kata hte makau grup yin hkan shamu shamawt ai lam ni nga ai majaw, hpyen yen mung mare masha ni laknak lang uhpung uhpawng law law a lapran, hkrit tsang maja lasha nga nga ai re lam shi Saw Lang Yaw a yung tang madun da ai.